Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us. And while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. So, me, I will tell you, arrest my brother, I'm sure that. But you know, we don't blame me, we, no, no, where you feel go. Say, I dey betray you. Yeah. 2 minutes, 2 minutes. Okay. So, The social media president will go on your. Ọmọ fi pẹ́ gbẹ́, ìwà tó rè gbé, that's just the truth. Ìwà tó rè gbé, ìwà tó rè gbé, ọmọ fi pẹ́ gbẹ́ bàbá. My body dey sweet me because I no tea. I no tea. Enye le yira. I know say human trafficking good o, but my brother no go spend December there. Yes, because he call them one. Oka awe saga, oka aro ikwo. And I'm using this medium to beg all the women that Faye has insulted. He still apologized to now. Please, I'm his brother, and I'm kneeling down tonight to beg you all to please forgive him. You hear the talk show, Faye. Wa bẹ̀rẹ̀ music on you, o. Okay, though. Okay, though, mean, no, mean, na music very loud. Wala, wa forgive him, man. Nwunye ri ozuma to single mother, nwunye ri ozuma. Ah, my brother, you know why they happy? You know why they happy? Eh? For a faith to get mad, say they happy for there. The joy in me, it can't double. I deal with a faith for video call, my brother. But I want no zuwa ni bun na gbomama. Iya na ata wetin me gossip Efeyi. Say me as social media president come dey gossip Efeyi. But Efeyi look for my number. He tell his second wife wey dey Nigeria say, na only Enogie I wan talk to, na only Enogie be my brother. Meanwhile, that one already tell her say, Enogie say he wan raise money for you. Na the audio I wan play so. Share this video, give me love and like. Efeyi have just 30 minutes every Saturday to talk to his loved ones. And Efeyi choose me to talk to. Where is Omozwo? Omozwo na gbomama. No matter where I dey betray Efeyi. See, see Efeyi dey talk to me for prison. Yeah. Because I be blood, I be brother. Hey, they talk to me. Ogumegwa. They let me, they know how everything they be, they pass. Not be everything I go play come outside for here now. But I want just play small. Make people for know say yes, we talk. Congratulations to Efeyi. Ili Atase, because very soon he will come outside. You know, a lot of people were saying, I betrayed Efeyi. I betrayed Efeyi. I betrayed Efeyi. Efeyi na my brother. I no go fit betray Efeyi. Share this video. I want play audio. Me and Efeyi talk for video call. Share this video, give me love and like. Thumbs up the video for me. Give me love and like and share this video for me. Because in the now, last week I not pay. He very love and like. What he love and like me. Yesterday, Efeyi called me on a video call with his second wife in Nigeria. Yes, second wife in Nigeria. Mete, mete, mi name say, Madam Yo. Yes, so my people, this na ETA Dota Femi Boy YouTube channel. How una dey? Hope say everything dey okay. Everybody dey alright. If na so, make we give thanks and praises to the Most High. Na so e be. In today's presentation, we dey feature Enogie because Enogie come out now. I come dey play audio wey be say Bright Efeyi take call am. Yes, una heard me right. Bright Efeyi call Enogie from prison. I mean, from Okay, from Iran, na so e just be. So wetin dey there be say, lately now, e come be like say Frank Victor dey talk say e no get disappoint, at least disappoint his best friend, so to speak, say e disappoint Efe Bright, say e wan use Efe Bright name take come benefit himself, take just take enrich himself, self-enrich. Say, I mean, say e no get wan come dey pretend like say e love Efe Bright, wey be say e no get come talk say make he and Eddie Murphy. Na make Eddie Murphy still picture still dey there, wey be say both of them come decide say, okay, make dem ask fans, make fans donate na me, make wey be say dem take kind of maybe Efe Bright, maybe financially or maybe to take lawyer, maybe to, for appeal or whatever it might be. Get me so. So some people come dey come out and come dey talk say these two people na Enogie and Eddie Murphy say dem wan use this medium and still take enrich themselves. Say dem wan just take advantage of this situation. You feel me? So say dem don't like Efe Bright, say dem just wan announce am, just use the name take claim on that kind of thing. And so e be. So Enogie come and Eddie Murphy be like say dem come relax because other people still talk. But I think other people still talk. People say I no wan even call their names here. Na me, I just talk about these four people wey be say dey here. And na me by the left, me, first and foremost, una know say that one na Eddie Murphy, the person wey near am na be Efe Bright, the guy wey be say e get problem now with AK, then wey be say dey jete, that kind of thing. Una the person wey near am na be Enogie, and then the person wey dey far na that one be Frank Victor. So wetin really dey there now be say, na me, so according to Enogie, Enogie tell say yes, Efe Bright call am yesterday. He say Efe Bright second wife. Na me, for people wey be say dem never know. I hope say una don know now by now. Say yes, Efe Bright marry second wife. Na me, and that one dey Nigeria. You feel me? Na so e just be. So wetin dey there now? Say Enogie talk say Efe Bright call am, and Efe Bright, Efe's second wife still wey dey Nigeria still call am over this issue wey be say dey go now. So and Efe Bright come talk say, okay, see wetin dey hear o. Say he hear say Eddie Murphy dey saga am. My God, you know what I mean? Say he hear say Eddie Murphy dey saga am, still dey prison. So, you know what I mean? So, abeg make una excuse my this thing. I know say no dey professional, make I laugh, you know what I mean? But it's something just get as e be. Say rumors don go meet, rumors don reach Efe Bright wey dey inside jete, and now say Eddie Murphy dey saga am. And the fact be say Eddie Murphy no saga am. Although the video wey be say Eddie Murphy talk about Efe Bright, the one wey me see, wey be say I carry na only one video. I don't know whether he talk about that one, but that particular video, Eddie Murphy no talk about, he no talk about Efe Bright wrong. He no talk about rough or whatever. And I even dey feel pity for that kind of thing. But I don't know whether other video dey wey be say Eddie Murphy do. I no really know. Or wetin other people go see. Maybe me no see that one wey be say dem go tell Efe Bright say Eddie Murphy dey saga am. I mean, I make Eddie Murphy picture dey. I mean, so, but right there and then, say there, Enogie just come out now. Enogie just, I mean, right there because him dey even on live video, no be live video, on a video call with Enogie, yes, from Jete, dem make video call, you feel me? So right there and then, Enogie just tell am say, no, Eddie Murphy no saga you at all. Eddie Murphy, Enogie come even dey plead, say make he check am well, make he no, that is, make Efe Bright check am well, make he no follow wetin people dey talk. Say people go always come back to you, come dey tell you say na so somebody dey saga you, and whereas that something no just dey like that. I mean, so Enogie come dey plead with Efe Bright, say no, Eddie Murphy no saga you, that kind of thing. And from there now, Enogie come still kneel down, beg the people, the audience, especially the women wey be say Efe Bright saga before, you know what I mean? Because wetin we dey hear say, I think one person talk about this thing, but like wetin I talk, other people wey be say I no put their picture here. I no dey like make I dey call other people here. Now, me, if I dey talk their own, I still know say na their own I dey talk. Now, me, but all rumors dey go amongst the presenters say this Kpekus matter, or maybe we for we for we this is na Efe Bright na originate those terminology come out. Say na him bring all those names wey be say e come spread now in the social media community wey be say people come dey call women. I mean, so, but I no be say Enogie talk that one o, but Enogie come kneel down dey beg the audience, say, especially the women, say anyone at all wey be say Efe Bright might have offended in the past, say make dem no vex, make dem use am forgive Efe Bright. Say Efe Bright no be Ije single mother. I mean, Odafe single mother anymore. Say no, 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 Efe Bright don calm down, that kind of thing. Na so e be. And anyway, make I no come talk too much. Make we just hear from the horse's mouth. Make we hear from Enogie. I still really want start to dey play the audio. Now, I mean, in fact, na video call wey be say he and Efe Bright take call each other. My people, as we dey join Enogie, una know the station wey be this now. This na ETA Edo Tafemi Boy YouTube channel. The channel wey dey talk am is class the B, and the channel wey dey bring am is a class the B without fear or favor. Now we dey talk am, yarn, we dey speak and we dey spit am. So my people, right now, so dey join Enogie. May Baba God continue to dey bless una with una family. Una hear me now, una do well. Una. Day before yesterday, second wife from Nigeria call me. He say, "Pa Enogie, na only your video na I like." And the Pa Efeyi, which is the husband, tell her, the day wey Efeyi, everything about that girl, nothing wey Efeyi no tell me. But some people come dey claim the glory. Efeyi, why go God? Ejemi, why am I go come on? Efeyi, why go God? If Efeyi tell you 50, go tell me 500. I be Efeyi guy. And wetin Efeyi tell me now, I play so. I cannot deny Efei. Efei is my brother, and that is why he choose me among every other presenter to talk to. Na he even say make I record am. Me no even quick press recording. He say make I record am, make I play am to the world. So share this video, thumbs up the video for me. Uwa ma wa gbon. Saloba ne ne yare yi ma o ibegi begi. Me myself, you find the audio come outside. Yeah, yeah, but you know my keke because he tell me a lot of things. Una, where they from? Una love am. He still tell me. Tama, tama me ni bun, but the man ni pe. Tama me ni bun. Efe tell me a lot of things. And I no fit talk for outside. The only person where I trust, na be Becky, where I fit still send her to last last. Where I fit still send her to last last. All those mugu, all of them, I don't know them. But Omozuo na number one. Omozuo na owa. Omozuo na odiva wa. Owu me betray Otene. I betray my brother. I dey mock my brother. If me dey mock my brother, my brother no call me. Yes, my body dey hot. Because I don hear from Efei. You understand? So I'm happy that I heard from Efei. You understand? So we will listen to her. Share this video. Thumbs up the video. Give me love and like. More listen. Now remember, oh, na his second wife for Nigeria. There is nothing wey Efei dey do wey no dey tell me. Even the land we buy for Idogbo community, tell me. He tell me the land, everything. I even ask am say, man, if Frankie who am here we go and say yes, but na me he talk to pass. I say okay, because Frankie, the way the Frankie ya go on, he say yes, he dey tell Frank a lot, but na him, na me he dey tell things pass because I be guy. So now he Becky Okpa ya send the audio yagi, and he have him in Becky neck because that Becky Okpa me trust as a presenter. My woman trust the fancy me, oh, but as a presenter, na only Becky I trust. I swear to God, he ma trust him away. So, me, I will tell you, my own, you know, my brother, I appreciate that. But you know, we don't blame me. When you, don't know where you fit go. Say I dey betray you. Yeah. 2 minutes, 2 minutes. Okay. So, The social media president wey go ayo. Ẹ o, ma fi pẹ́ gbọ́ ẹ. Ẹ o, ìmá tó rè gbé, that's just the truth. Ìmá tó rè gbé. Ìmá tó rè gbé, ọ ma fi pẹ́ gbọ́ ẹ, bàbá. So just that, yeah, man, nothing like just that. When Efe he reach prison, he see fans. Yeah, I even talk to that fans. Fans na my see people wey dey fear prison. Eh? No be say prison no be wetin dey where they go. But if you just still go prison, prison just be like another world. You just still get party, you just still get friends. Wey be say man, they just still dey party. You say no gay, you get what you wear, you move. I was touched. I was like, you dey watch me before? He said, yes, now. He said the last time we watched me was 2021. That time my wife get belle for twins. How the twins? They don born her. Hope he dey. Now they don born another one. He say, yeah. You know, yeah, how you take don? I say, yeah, since 2021. Say, man, man. Now we don't worry. You will see the light one day. If I go meet the fans for prison, I don't want break news. My body dey sweet me because Efe no tea. Efe no tea. Enye be yiga. I know say human trafficking good though, but my brother no go spend December there. Yes, because he call them one. Oka awe saga, oka aro equal. And I'm using this medium to beg all the women that Ifeanyi has insulted. He still apologized to now. Please, I'm his brother, and I'm kneeling down tonight to beg you all to please forgive him. You hear the talk show, Ifeanyi. Wa bere music on you, oh. Okay, the meaning, no mean music very loud. Wala, wa forgive him, man. Nwunye gị ọzụma to single mother, nwunye gị ọzụma ọlọkpa. Ah, my brother, you know why they happy? You know why they happy? Eh? For Ifeanyi to get mad, say they happy for there. The joy in me can't double. Imagine somebody did this since 2021. The guy tell me, I'll play the guy audio. The person when you call the stretch neck. You dey feel me? The guy say na something he do. Nokpa, nokpa, re, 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 nokpa. You feel me? 2021. Brother say na 2035 he go comot there. I hold head. I say, you kpai person? He say no. No be Ifeanyi, person wey say he be my fans. Say na when mama no get twins belle. 2020 to 2021, I take gbab am. Say he happy to even see my face again sef. I say, he say whether me and Pado settle, make you see. 2021. That time with me at social media, he say whether me and Pado settle. I say yes. He say, oh. You know, if you like, block me. You no dey feed me. I was angry with you because of you go dey support Denko, Eddie Murphy brother, when you know say na Eddie Murphy use police arrest your mother. Is it your mother? And I'm block you now. Romy, I'm blocking you now. Is it your mother? If a pa use police arrest my mom, is it your mom? When the pa apologize for my mama, you go and hear me. You no dey this life when the pa apologize. Ugo, when Frank Omozo no apologize to, no be he go there that day go dey talk about wetin he know about me and wetin he no know about me. I dey ask, Ugo, na ma apologize na, no let a platform Omozo, no ya comment wa, no ya aje yi. Am I wepa no time I'm sorry. Omaga offend you no time I was sorry, forgive her. Now a pa find this one for me when I want to do my marriage. Now once I think like pala wa gwale o mo me gwalo. Now I say, "Omi me, re ho ni mie." But you go get how go there. I see the one where I say, "Okay." Now two he show me, the other one at 10,000. This one at 6,500. Now I go for 6,500. Since then, when me and party settle, we don become papa and pikin. So wetin you call the talk here? I don block you. Are you my mother? Are you my mother's firstborn? What do you call the verse for? Nonsense. Wasabi ogbo agbo. If you go any platform, go dey support them, no support me again. The mad. People wey support me for my marriage, now they dey here so. What you don give me for my marriage? Nothing. Nothing. Nonsense. What do you have to offer? If I dey listen to person, I dey listen to people wey dey support me for my marriage. Share this video. Go see blogging. Now blogging I want to do this day. I don't want to do presenting work again. Like, go see blogging when I do. Almost 700,000 view. I never see 700,000 view before for blogging. In my way blogging there, the Pastor Grace push me enter. Go dey do blogging. Then I do blogging. Go see view. Because I dey come here, you don't know my value, you mad. And some of my fans now they come live video for come dey entertain, just to make them laugh. But I want to do blogging now. My blogging now na 70%. My live video na 30. You mad. So, ina shi ko ki kana ibu. The man that I know, I just want to, the matter, and But the man, I just believe one day everything will be Everything will be fine. Yeah. So Okay, Yahweh, Yahweh, Yahweh. At first, we suggested say make dem raise money for am. But when Efe come still think, Efe come say no, he no want make dem raise money for am again. Make dem just pray for am. Finish. Na neru ni yen gwalo. Efe say make dem pray for am. Thumbs up this video. Wa share video na me wa ma. E go enter 1 million very soon. Almost we don ever see that kind view. Since they do blogging. Not be to do blogging. E don show me the view wey Almost don see wey e reach that kind view. Afiamero baba, Afiamero, Yahweh, Yahweh, but why are you lawyer? Why are you lawyer be? Yeah. You na my brother na. I also have the Mary. That's why I tell me mock where me dey mock you and dey use your predicament take dey look for my money for my marriage. They no even know what to do one kind because me shock. Me that you where my mu me my way me so so ne. Share this video, guys, and thumbs up the video. Why they love and like me? Love next. You say I also put my trouser. Never. I don't have, yes, confirm. But I can never put my trouser. I can never. You no get the drink wey I will drink wey go make me put my trouser. Say I don't have, I dey mad. Blogging when I just start, I still be bombino for blogging. Pastor Grace na dey push me dey go. And Pastor Grace dey hold camera for me. Blogging dey favor me. I dey craze. I come put trouser, you dey gbagbe. Wetin I want? As in, I come put my trouser. I dey mad. God forbid. I never gbọ́ my baby there. I never gbọ́ my baby there. So forget that trouser level. I dey have anything. The only thing wey I fit do, I put my shirt. Finish. I just put my shirt. When I see my breast, do I mean when I mean when belle finish. Idoke trouser. Now let Pastor Grace. Then you see her. Ire Becky no. Becky can swear for me. Only gwa Pastor. Ire. Ibe ko de na ya me me gbe ne me na we da we. I da o do na we do da o wa. Bẹ́ẹ̀ni so wa ti wa recall marriage. I plan my marriage. Okay, you too sabi do this blogging. You are so good in it. Ah, yes now. They do blogging o. You cannot know wetin Facebook see this period. Every they dey reduce my view. Me no go fit go buy view now. Me 1,000 come dey watch me. So God who made me, since I did live video, I never buy view for my life. I swear to God who made me, I've never buy view. So as I see say the thing come dey guy be, now you enter blogging. After all, I want to do marriage. You dey feel me? Because some people dey do the blogging since they hear my me 100,000, they are with 600 and something. E don enter 700K now. Well, my work mobile are good. You need pay for. May I play the audio for now? I'm gonna observe. So we appreciate you. Thank you for me. What the question? Efe say he appreciate me. Thank you for what I have done. For me to even say I want raise money. But my enemy not see that one. Oh. Yeah. Area me mami oni. Now the one wey me take go talk for a platform they can't see. Wow, wow, wow. Yahweh, Yahweh, but why are you lawyer? Why are you lawyer be? Yeah. Okay. You na my brother na. I say na di Mary, na so that I wear mock wear. Me dey mock you. I dey use your predicament to dey look for my money for my marriage. Then you know what to do one time because me shock. Me that you wear my mu. Me we me so so ne. So we have to shoot thank you for me. What the West in enemy, that many people, one of we have in the most no tie on a man, no tie with Yes. So if we want that, why I was saying, everybody no tie. Why not? I will make social media president, Epa Eddie Murphy. Amakpon yo mozuo, amakpon ya ni ke. Ya we pege no we ya pon Becky, but ya skip it because emi bu no ta wa ni ma ni pe la dia. Efe, you are coming out strong in Jesus' name. Atete we you enye yiran. For you to look we re yo re na we oh, you no get we ye na let me go for this guy. Wa ma wa gbon baba. Audio now. Ya we do ya we do. I want you play some this evening. I'll come play the rest tomorrow. Yes. Share this video. Mami ya fe fe fe. Rete Salubwa, Rete Salubwa, Baba. Rete. I'm so happy to hear from you this morning. Trust me. I'm so happy. I'm so happy. I feel my Baba. Ya we gia we we ma we we gwa na wu ye ni di yobo. Anybody know any hari yobo re? But that can't na here hari e yina. Because woman na go account iri, they will still say that him a fraud in her. When Facebook or you don't hear. Prince Emmanuel, I dey invite you not be family. I give invite you to marriage me. Ah, you not be family. I dey invite you officially to my marriage. Please be there, okay? I love you. Oh, yeah. Because most of them, as we come talk about the account level, Efe you come see and say, man, you no get account wey go fit give. So Efe come say, man, he no need am again. Make we just dey pray for am. So some of my fans wey bin wan bring 100 euro, 50 euro, una keep una money. Efe say wetin he need from una na prayer. Ẹ gwa fi ọ̀nà wáyé o. Okay, okay, okay. Na your TikTok, Efe say he no get account. You know, my haters, they don't know as I want to do this marriage. So they come dey feel say na my brother predicament, me wan come take raise money to do marriage. That's the day. They are a fool to think say me go use my brother predicament, come take raise money, me take do marriage. Before I say I want do marriage, I know say I want do marriage. And that thing wey dey pain una, I go continue to dey talk am. If I say no, go wa ama. Ekenu wa kiri go re, eri di wa son, eri di wa van. All my fans that have supported me in this marriage to make it a success, God will meet you all at the point of your need. Imani sunu yeni, but a lot of my fans, there are so many. God will bless my fans for me in Jesus' name. My fans will never lack. In the mighty name of Jesus. Kenori 1 naira re, kenori 1 million re, keya. They will never lack in Jesus' name. Ẹ̀sìn ayé gbé wa sọ, ẹ̀sìn ayé gbé wa van. A fancy meme ya yo. That is the truth. A fans of me, eme ya yo, me wa we ni ya yo. Ima we, iya me fancy yo, but iya gbovo me. It is coming, it is coming, it is coming, it is coming, it is no get coming, it is no get wa sun wa mo, wa bola wa gbe. I mean, your party, your boy, no do na me. If e no work for you, go see. If that's okay with blogging, your man will be viewing me, move there. Your man, move. If you been read 750 something thousand, the mad, the craze. Asungu. Share this video. Wa ma wa gbon. Sugba igbo wa. Yes, you know say I dey record down now. Wagbo Tracy. Yes, very well. He knows I'm recording him. Yes, now. Now even request for recording. He knows. Definitely, I will record him. As far as I not talk bad word. The ones wey tell me, the one wey deep, I not play those ones. Me take money. So you know very well, you know. Yeah, you, yeah, no, yeah, when I don't realize the only second wife, you know, no, no. Yeah, why you, yeah, no, yeah. But only problem, my brother, you are a man and you can take any decision you want to take. I'm taking this video. Okay, me, I need when I donate you. Okay, okay. Mario. Okay. Because Okay. Yeah, we come here. Because when you donate, when you have more, we all want to. Yeah, exactly, exactly, exactly. You see what Efe talk? Efe say, if you say make dem donate, they will put life for my head, say I scam them. So Efe no need anybody money. So any platform wey dey for dey raise money for Efe, please disregard it. He doesn't need it. All he wants is your prayers for those who love him. Please. Cannot ashawo neki, I will forgive him. In Efe, in Omozuo, Efe Imawi half. In Omozuo, no, Deva, wow. Omawi half. Ogo hin agbe Frank, Frank ade, Frank asan owo. Yo ni Frank ya mu marriage meri ya. Me una bibie. No get anybody, Bella no anybody ni ya mu marriage. Me oni ya mu marriage meri ya. Me oni ya me oni me ge ni ya we gbese Facebook. Also the man only pe ya, but I don't want to play all of them. Emi bu ne fe tama me na. Emi bu na 30 minutes no be small something. Emi bu. Exactly. Exactly, exactly. My brother, exactly. Lao ya o ni a me we ye ge a we every Saturday no. Ma yo la we we e ti present a we. We'll see. We'll see, Baba. You just tell her. I say, see, Baba, we'll no call another presenter. We say no. Work by TA o. Now my woman wey because the second wife for Nigeria now I put. If I talk a lot, eh? Of a gele with social media president Ajebo and me. Ọkọ ni wa ta wa love Efe ise. Ọkọ ni wa fọ me ni wa hi ne Efe. Efe no be brother, I know no like I know because asking record him again. Ya ga wa da Efe call him. I dey with Efe for video call, my brother. But our man no zuwa ni bun na gbon mama. Ya na ata wetin me gossip Efe. Say me as social media president come dey gossip Efe. But Efe look for my number. He tell his second wife wey dey Nigeria say na only Enogie I wan talk to, na only Enogie be my brother. Meanwhile, that one already tell her say Enogie say he wan raise money for you. Na the audio I wan play so. Share this video, give me love and like. Efe have just 30 minutes every Saturday to talk to his loved ones. And Efe choose me to talk to. My body dey sweet me because Efe no tey. Efe no tey. Enye be yiga. I know say human trafficking good though, but my brother no go spend December there. Yes, because he call them one. Oka Awisaga, Oka Aro Ikwo. And I'm using this medium to beg all the women that Efe has insulted. He still apologize to now. Please, I'm his brother, and I'm kneeling down tonight to beg you all to please forgive him. You hear the talk show, Efe. Wa bere music on you. Okay, do mean, no mean na music very gao. Wala wa forgive him, man. Ọ̀hún yẹn rí Osman to single mother, ọ̀hún yẹn rí Osman ọlọ́pàá. Ah, my brother, you know why they happy? You know why they happy? Eh? For a fair to get mad, say they happy for there. The joy in me can't double. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or in like a reduction or decrease or take away from my video production, don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.